फोंड्या मतदारसंघात पोटवेंचणुके आदी मतदारांचो आंकडो बरोच उणो जाला अशी माहिती उजवाडाक आयल्या। SIR जाले उपरांत 4000 परस चड मतदार उणे जाल्ल्यान हे वेंचणुकेचे राजकीय समीकरण बदलपाची शक्यताय आसा। मजगतीं 9 एप्रिलाक मतदान जातलें आनी 4 मेक मतांची मेजणी जातली अशी माहिती भारतीय वेंचणूक आयोगान दिल्या। फोंडा मतदारसंघात FIR उपरांत 4230 मतदारांची संख्या व्हड प्रमाणात उणी जाल्या। 2022 वर्साचे विधानसभा वेंचणुकेत फोंड्या 32157 मतदार आशिल्ले, पूण नव्या वळेरेंत हो आंकडो 27927 जाला। मतदारांचो आंकडो बरोच उणो जाल्ल्यान येवपी पोटवेंचणुकेचे राजकीय गणित बदलपाची शक्यताय आसा। राजकीय पक्षांकूय आपली रणनीती बदलची पडटली अशी चर्चा सुरू आसा। फोंडा मतदारसंघातली पोटवेंचणूक 9 एप्रिलाक जातली आणि 4 मेक मतांची मोजणी जातली। आदले वेंचणुकेत सर्गेस्त मंत्री रवी नाईक फक्त 77 मतांनी जैतिवंत जाल्लो। हे खेपे रवी नायकाचो पूत रितेश नाईक मळार प्रवेश करतलो अशी वावडी नेटान पातळा। जाल्यार दुसरे वटेन काँग्रेसींतल्यान केतन भाटीकरूय वेंचणूक लढयतलो अशी वावडी पातळा। आता पोट वेंचणुके खातीर सगळेच जाण धोपराक बाशिंग बांदून तयार जाल्यात, मात कोण पोट वेंचणुकेच्या रिंगणात देंवतलो आणि कोण कोणाक कोल दिवन बहुमतान जैतिवंत करतले हाचेर सगळ्यांचेच लक्ष केंद्रीत आसा। The commission met all the recognized political parties and received their suggestions. The commission also met the district electoral officers, the SPs, the IGs, the DIGs, and nodal officers of all the enforcement agencies. The commission also had meetings with the chief electoral officers, chief secretaries and DGPs of the respective states and union territories. The commission also facilitated the BLOs for doing an excellent work for the SIR. The commission also interacted with the young and first-time voters and also our sweep icons who are engaged in voter awareness activities. These elections represent not only a democratic exercise, but also the cultural richness of India and truly reflect the unity and diversity of our nation. There will be 8 by-elections also, that is Goa, Gujarat, Karnataka, Maharashtra, Nagaland and Tripura. The name of the constituencies are mentioned here and the reasons which will be circulated to you. And the schedule would be that the assembly constituencies for Goa, Karnataka, Nagaland and Tripura will be held, the polling will be held on 9th of April, and for the assembly constituencies of Gujarat and Maharashtra on 23rd. The counting shall be on 4th of May for all the cases. ब्यूरो रिपोर्ट गोमंतक TV।